Хуьлу, Ӏарби. Тахана вай хьошалгӀахь ду нохчийн языковед Ӏарби Вагапов волчуьнгахь. Со хьо волчу вара бахьана хӀун ду аьлча, вай нохчийн меттан, Германин къаьмнашийн, церан меттанаш санна юкъаметтигаш хилар, тӀаккха историяхь вай иштта цхьана заман чохь оха хӀинца беш таллам бу, дуьххьарлера вай исторический связь олу-кх гӀазкхаша. 1800 лет назад, 1800 шо хьалха, готаш санна, иштта юкъаметтигаш юьйлаелла аланаший, эцу готаший, эцу аланаш юкъахь, и алани дуьххьара Кавказехь хилла ю, и пачхьалкх, и къам кхузахь Ӏийна ду. Церан шиъ столица олу коьрта гӀаланаш вай Нохчийчохь Соьлжа-ХӀи тӀехь хилла ю боху, Дадаковий, Магасий. ТӀаккха и коьрта церан гӀаланаш, коьрта Ӏедал вай Нохчийчохь хилла, цу къоман юкъахь вай хилла, и цхьа а шеко йоцуш хӀума ду. Таханлерчу дийнахь хӀинца и бина белхаш бу оцу тӀехь исторически беш, археологица, генетикца, иштта и талламаш бу оха беш. ТӀаккха хӀинца со Москва вахана волуш институт языкознания болх беш Олег Мудракс. Цунна карийна нохчийн маттахь яздина йозанаш, Маинский городище олуш ю, Верхний Дон олу-кх, цигахь Воронежской областехь. Нохчийн маттахь яздина арамейский алфавит санна дешнаш ду. Цу заман чохь и викингаш болу зама ю-кх, и викингаш юкъабовлу заманахь, гӀазкхаша варягаш олуш хилла царах, тӀаккха русаша варягаш олуш, уьш цхьаьний иштта тӀемаш беш кху Кавказехь леллий хууш бу, цу аланашца юкъаметтигаш хилла церан. ТӀаккха иштта цу заманахь, эцу готаш болчу заман чохь, и викингаш болчу заман чохь, окху вай Кавказ къаьмнаш санний, эцу аланашца, эцу аланаш юкъахь вай нохчий хилара, цу коьртехь вай Нохчийчохь церан коьрта гӀаланаш хиларе терра, вай юкъаметтигаш хилла аьлла, иштта гучудевллаш цхьацца хӀуманаш ду, историческая связь эр ду-кх вай цу хӀуманах. ТӀаккха цу заманахь, тхуна хетарехь, нохчийн матта Германин меттанаш юкъахь иштта гергарло тасаделла дешнаш дац. Уьш хьан тӀеэцна хила мега вай маттара, Германин къаьмнаш метта дойла хила мега, параллелаш эр ду-кх вай цунах. Лексический параллелаш. Ахь бина белхаш а бу хьалха славяно-нахский лексический параллели. ТӀаккха хӀинца ахь хӀокху яздина кинчка тӀехь, этимологический словарь тӀехь карийна суна Германин къаьмнаш санний, церан дешнаш санний йолу юкъаметтигаш. ТӀаккха иштта цунах лаьцна хӀун эр дара ахь, иштта цхьа жиммала дошам ю сан, дешнаш ду сан гулдина, эцу Германин къаьмнашца санний юкъаметтиг догӀуш. Уьш хьагарехь цхьацца дерш, церан форма эр ду-кх вай, и дешнийн форманаш санний, уьш скандинавский долчу тера ду. ТӀаккха шен фонетика, звучание средневековый скандинавский долчу. ТӀаккха хьуна хӀун аьлла хета, айхьара болх беш, хӀокху этимологический словарь тӀехь, хьуна иштта и дешнаш карийна, ган а гина сан, цунах лаьцна хӀун аьлла хета хьуна иштта, хӀун юкъаметтигаш хилла вай ширачу заманахь? Иштта цу тӀехь суна иштта гӀо-накъосталла дан а хир дарий хьан? Иза Ӏаламат чолхе хала болх бу, кӀоргера болх бу. Тахана ас айса яздинчу этимологи дошам тӀехь аьлла дара. Массо а вайн дешнаш талларехь ду, коьрта основной словарный фонд олуш долу дешнаш талларехь. Уьш а дукхахьолахь тӀеэцна хуьлуш дац олуш ду. Кхетий, дегӀан меженийн цӀераш, коьрта гергарлонийн цӀераш, уьш тӀеэцна а доцуш, уьш орамера дешнаш ду, орамера дешнаш цхьаьна догӀуш хилча, меттанаш вовшийн гергара хиларна герга кхета, гергара хилар алсамо чӀагӀдо Ӏилманхоша. Вуьшта цул тӀаьхьа эзар шерашка, бӀе шерашка, хан-зама дӀайоьдуш историн дохаллехь, уьйраш йоцуш, вовшийн гергарлонаш, вовшийн тӀемаш дойнаш а, я йохк-эцар а, я цхьаьна догӀучу мариш дӀа-схьа вахар а доцуш ца хуьлу. Цундела оцу меттанийн юкъахь йолчу уьйралашлахь генетически орам царний цхьаьна догӀу дешнаш а, тӀеэцна хила тарлуш долу дешнаш а къасто хаар ду. Иза уггаре а чолхе а хала болх хуьлу. Ахьа ма-аллара, оцу скандинавийн дешнаш царний цхьаьна догӀуш карадо наггахь, кхидолчу Германин меттанаш чул а алсам. И санна долчу агӀоно, и санна долчу куц-кепо, басаро хӀун гойту? И ас ма-аьллара, тӀаьхьа аьлларг дуй, тӀаьхьа гергарлонаш, тӀаьхьа догӀна цхьана тӀемаш бар, цхьаьний цхьа дахар, цхьаьний цхьа лелор гойту цара. Амма ткъа вай ма-аллара, дешнийн коьрта хӀонс хуьлу, тӀеэцна, тӀаьхьа тӀедеана культурный слой олуш долу дешнаш хуьлу. Эца пхьегӀан цӀераш, герзан цӀераш, говр-вордан цӀераш, уьш атта чучча юьйлуш, цхьана матте, вукху матте ерзаш хуьлуш ю. Амма хандешнаш олу дешнаш глаголаш ду. Уьш ницкъ кхочуш, цхьана матте, вукху матте ца долуш, иштта сацийна ду. Ткъа вайна ма-хаъара, карош ас яздеш болуш, ахьа яздеш болуш болуш тӀехь, уьш дуккха а карадо. Цхьаъ. ШолгӀа делахь, оцу дешнийн шайн цхьа билгалонаш ю. Фонетически хилла ца Ӏаш, церан билгалонаш муха хуьлу, грамматически хуьлу. Масала, вай классан гайтамаш бу. Биъ классан гайтам болуш, вай цхьа дош хуьлу, ткъа вай дуьйцуш долуш, вай царна контактехь хилла, уьйр гергарлонаш хиллачу меттигашкахь, уьш кхоъ а, диъ а дош хуьлу, амма цхьаьна догӀуш, цхьа дош дац церниг. Вай цхьа дош ду, хьан оьцура вай иза, века боху. Вай века ду, бека ду, дека, ека ду. Оцу славянийн меттахь, масала, индоевропейски меттанашкахь а, къаьсттина славянийн меттанашкахь, уггаре уллера вайн болу дела, е кеп ю, амма и де а тайп-тайпана дош ду. ТӀаккха хаттар хӀутту. ХӀун вероятность олий, хӀун тарло, и диъ тайп-тайпана долу дош нохчийн матте хьаэцар, цхьана даше берзор. Я цхьа дош дӀа а дахана, аса еа вариантах дика кхета а ца кхетта, уьш тайп-тайпана дешнаш дара. ТӀаьхьалера вариант алсам ю олу массара а. Иштта цундела и санна ду, и тонкости олуш долу хӀуманаш дуй вайн? Уьш довза деза Ӏилманхочун. Уьш довзарехь тӀаккхий беза хир дац, боккъалла нийса хиллиг гучудаккхар. Амма вайн иштта таханлерчу конъюнктуриций иштта аьлча вайна атта ду, иштта хьаэцна аьлча алсам иштта даьржар ду, наха тӀелоцур ду аьлла, иштта хила тарло и. Амма Ӏилманца дуьззина хир дац и. Хетахь? Иштта чолхе болх бу и ала гӀерта со. Нагахь санна и Ӏилманхой вай шорта белхьара аса ала болх беш. Иза хьуна Дела реза хуьлу аса ала. Аса ала новкъа хьо валарна ду. Бинчу балхана Дала мукъалахь вай ницкъ кхочу кепара болх, гӀо до хьовсар ду, накъосталла до хьовсар ду. Амма юха а тӀаккха гуттар а догӀна, нисниг дуй, нийса бакъдолчуьнца догӀуш ала гӀерташ, и аьлча гӀоле хеташ хьавеана ву со, конъюнктурига а ца хьоьжуш. Тиша критика а йийр ю. Цунна а хьо кийча хила веза, кхериг кийча а хила веза. Я со хила а веза, нагахь санна аса яздинчу нах ма ша дика хьуна ма тов, ма хӀума дац аларх. Со реза хир ву. Критика ца хилча, дуй хьуна, Ӏилма дӀадоьдуш дац. Критика боккъалла дийча бакъволу критика ву, и доггах еш йолу критика, хӀуьттаренна еш йоцуш. Иза Ӏилманхочунна воккха гӀоьнча ву-кх и, хуучунна. Ца хуучунна шена новкъарло еш, ши дуьхьало еш ву моттало. Суна ца моттало иза. Амма юха а бац. Стаг даггара лелаш, цӀена лелаш гуш хуьлу, ца лелаш велахь гуш хуьлу. Дала мукъалахь вай ма хуьлу цӀена лела хьовсур ду, Делан пурбанца. Дела реза хуьлда хьуна. ТӀаккха вай шира заманахь уьйранаш вай къаьмнаш юкъахь хилара, тӀаккха, ну, односторонний олу-кх и оьрсаша. Вай матто тӀеэцна хилла ца Ӏаш, вай маттара кхечу меттанашка вай тӀеэцаре тера кхечу къаьмнаша вай маттара тӀеэца тарлуш ма дайца и дешнаш. Уьш ду-кх ахь дуьйцург. Шинне агӀора дӀа а, схьа а хилла-кх и дешнаш тӀеэцар, дӀаэцара. ТӀаккха иза вуно чӀогӀа вай къаьмнаш юкъахь йоккха уьйр хиларе, гергарло хиларе, шира заманахь исторический связь эр ду-кх вай иза. Хилара, и бух бу-кх иза. ТӀаккха и меттанаш иштта эделла хилар вай. ХӀоьттина долу хьал ду Ӏилманехь, политикехь, дахарехь. Цхьадерг къаьмнаш даккхий хилла, пачхьалкхаш кхоьллина, вуьйш кегий дисна, нохчий, хӀирий, кхин берш санна. Цундела и таханлера долу хьал гуттара а ду моьтту цхьаболчара. Таханлера и национализм, шовинизм бохуш йолу хӀуманаш а гуттара а хилла моьтту. Хьалхалерчу заманахь хӀинца йолу национализм, шовинизм хилла яц. Хьо къонах велахь, хьо стаг велахь, хьо нийсо лелош велахь, муьлххачу къоман юкъа тӀе а оьцуш хилла, вовшийн чучу мариш деш хилла олуш ма-хиллара. ДӀа а, схьа а хилла, дешнаш хӀетта а вита тӀаккха гергарлонаш хилча, тӀе оьцуш, нохчийнаш дӀадахана меттигаш ю, статья ю, масала, оьрсийн матто нохчийн маттара хьаэцна дешнаш. Амма и тӀехулара чкъор ду и. Поздний этап исторического развития. Цул хьалхарнаш цхьана хенахь массо а къам цхьаъ хилла бохуш дуьйцуш ма дай, вайна ма хаьара. Оцу иране хьадогӀуш ду цхьадолу дешнаш. Цхьадолу дешнаш хенан йохалла хӀинца санна гӀазкхийн маттара мел дукха дешнаш вай хьаэцна тахана. Кхетий шу? Иштта цхьана хенахь вай маттара а мелла а башха дӀогара хӀинца санна дукха дацахь а, адам а ма ца хилли хӀинца санна дукха ду. ДӀаэцна ду. Къаьсттина хандешнаш. Юха а боху ас. Глаголы. Хьажал, мел оьрсийн мотт, мел дика хаьа вайна. Мел дукха чу баьржина вайна и. ШолгӀа ненан мотт хилла дӀабоьттина бохуш, цхьа термин йолуш ду-кх вай. Цхьа хандош тӀеэцна, цӀе яккхал делахь. Аса вай хьаэцна долчу гӀазкхийн маттара эзарнашкахь долчу дешнашлахь цхьа хандош дац. Оцо хӀун гойту? Хандош иза орамера дош санна, цхьа уггаре а шатайпана дош лоруш ду матта юккъехь. Ткъа уьш хьалхалерчу меттигашкахь хьалхалера дешнаш дуй вайн? Уьш шорта ду. ТӀаккха цо гойту хьалхалера уьйраш таханчул а чӀогӀа хилар. Кхетий? Таханчул а национализм йоцуш, политика а йоцуш, вовшийн даша а дезаш, вовшийн деза а дезаш, боккъалла дийцича, цхьана къомах дӀасакъаьстина дакъош хила мегар долуш. Бехха нах, бехха нах а, къаьмнаш. Цигара хьадеана чкъор ду ала гӀерта аса дешнаш юкъахь схьадерш. Цара алссам информаци ло вайна. ТӀеэцна дошо йоккха информаци ца ло. Кхетий хьо? Цхьаъ шиъ тӀеэцна, ну, хӀун ду и, хӀун ю и? Масала, бошеп керла юкъадела керланиг, я пхьегӀа юкъаела, оцу дашца, масала, така, кружка дац вайн маттахь. Оцу тайпана атта хьаоьцу дош. И хьаэцар бен, и хӀума хьоьга кхачар бен, хӀума ца гойту цо. Кхетий? Ткъа вай, масала, тега боху дош хьаэцча, церан маттахь стегать, стёганая фуфайка, одеяло боху, цо дешнаш дийца гӀо дохийча, и муха хила йиш ю? Цхьана болх бина вай, тоьгуш, ца тоьгуш, олий дагадогӀу. И иза вай дийцина долу классан гайтамаш вай бийцича, масала, деру, драть, беру, брать бохург тайп-тайпана дешнаш лоруш ду-кх, дуй? А нохчийн ма дара, бара, дери, бери, дору, бору вай аьлча, йору аьлча, дуккха меттанашкахь и орам хуьлу, амма хӀара вай санна классный гайтам ца хуьлу церан. Хьаоьцу вай дехи, бехи, вехи. Ингалс маттахь, индоевропийн меттанашкахь, е аьлла классан гайтам бу-кх оцу дашан. Английский beg бохург дуй, иза а тӀехь. Шеша английский, ингалс маттахь дегга а, диган а хилла ду. Дехар боху. Де хьалха нохчийн гайтам дагабогӀур бу-кх. Царна а догӀур дарий дага? Шайн маттахь классный гайтамаш хилча, вай маттахь ца хилча. Цара ма элира, хӀара тхан дош ду-кх аша хьаэцна долу. Хьажал, кхузахь тхан маьӀна долуш ду, шу дан а дац. Ткъа хӀинца тахана хӀун вай хӀунда и ала бакъо эцна бан ас тӀаккха? Ас бан века, бека, дека цхьа дош хилла, цаьрга дахча, дӀасадахча, вай адамашца, къаьмнашца дӀаса а дахана, и классан гайтамаш биц а бина, диъ дош хилла цунах. Иза санна процесс кхидолчу Кавказан меттанашлахь а ю. Массо а Кавказан меттанашкахь ма яц классный гайтамаш. Лезгинийн маттахь классный гайтамаш бац. Адыгийн меттанашкахь, абхазийн меттанашкахь тахана классный гайтамаш бац. Кхетий хьо? Наггахь бен ца бисина церан уьш. Ткъа вай уьш, вайна ма хаьара, хӀинца а дукха чӀогӀа лелаш. Наггахь деш диц а до вай. Наггахь деш керла юкъа а доккху вай. Масала, дӀавазбала, дӀабазбала, дӀадаздала бохуш, цхьаболчара дика мотт ца хуучара, иза а ур-атталла классан гайтаме дерзийна. Иштта ду-кх уьш. ТӀаккха хӀинца ахь хьадийцарехь, ахь деш долу тоьшалла, шира заманахь вай къаьмнаш юкъахь Ӏийр ду-кх вай. Германи, славяни, кхидолчу тюрки къаьмнаш санна юкъаметтигаш хилла вай, чӀогӀа шеко йоцуш. Шеко йоцуш. ТӀаккха хӀинца армянийн географи тӀехь яздина ду-кх, 1300 шо хьалха нахчийматаша эцу Дон хи тӀехь Ӏаш бу аьлла. Тахана тоьшалла карийна вайна, йозанца цигахь язда дина, Цигахь иштта нохчи Ӏийний, нохчи матта боху, телча вай меттанаш санна, шира метта эр ду-кх, древнечеченский мотт санна, нохчи мохк боху маьӀна дала ду-кх эцу деши. ТӀаккха ца хууш, нисделла и, дон хилла дехьа, и цу географи тӀехь эрмалойш ца хууш нисделла бохуш дуьйцург, тӀаккха хӀинца шеко йоцуш тахана и бух болуша, и хилара цхьа тоьшалла хета суна, цул хьалха германи къаьмнаша цигахьа Украина олуш мохк бу-кх, пачхьалкх ю-кх, цигахьа хьалха готаш, аланашца цхьа юкъаметтигаш хилла эцу германи къаьмнаш санна. Цул шира заманахьа сарматаша, скифаша, уьш кхин а германи къаьмнашна уллехь Европехь Ӏаш хилла-кх уьш, церан юкъаметтигаш хилла-кх. Цу заман чохь хила тарлуш дуй, и вай меттанаша эдалар, вай гергарлонаш тасадалара церан меттанаш санна. Хьуна хӀун аьлла хета? Хила йиш ю, иштта хиллачух тера ду. Вай дӀо Адам, Хьава ду заманахь дуьйна дӀасадекъаделла зама юй, и дукха кӀоргера ю вай, иза ма-дарра вайна гур дац тахана. Вайна тахана гуш дерг мелла а 1000, 2000 шо бохуш долу тӀехула чкъор ду. Эцигахь ма яздина хӀуманаш, ахь дехкина йозан белхаш ма бай вайн, цхьа дика ду хьуна. Ахь ма-аллара, и готаш а, аланаш, аса готаш санна, аса Европехь хилла аьлла дуккха а меттанашкахь. Миллер бохучо, осетинаш, аланаш бу, скифаш бу баьхна волчо. Цо ур-аттала, и немцошна уллехь Ӏийна, Германехь Ӏийна болу аланаш буй, и Кавказера аланаш хилла хир бац аьлла. Уьш Кавказера аланаш бу аьлла ца хӀоьттина-кх и ала. Ца ваьхьна и. Кхетий, дукха генахь уьш болу дела. Ткъа вай маттахь, вай хӀинца дийцина долу хандешнаш, аса немцойн маттахь, вай маттахь, масала, mögen, Германехь маган. Вай маган хӀинца ду. Таро хила, ницкъ хила бохург дуй? Иштта, иштта, иштта дуккха кхидерш а ду. Ингалс маттахь bite ду тахана тоха боху. Етта боху. Б классный вай бетта олу. Церан беттан хилла и. Ма-дарра вай ма яза, дифтонг йолуш, яздина долуш. И санна дерг лахара 100 дош. Хилла хилча, иштта стигалара чу диссина хуьлийла ма дац и дешнаш. Иштта оцу исторически йохалла дӀабоьлхуш, хьабохуш, тӀемаш беш, дӀасалелаш, уьйр йолуш Ӏийна и нах. ХӀума хийра ца, хӀинца Европехь мел дукха даьржина ду адам. Сирера хьадогӀуш, кхечанхьара хьадогӀуш, Африкера догӀуш, иштта лелла, хӀинца дозанаш а тоьхна, хьан ма волий бохуш ду, хьалхалерчу заманахь кхин а кӀезиг хилла и. Дуьхьало яра тагана дуй, дӀасаваха а, шена еза зуда яло а мичча а, шена луъушехь, шен таро хилчахь, цӀено дугӀа а иштта дӀа. Таронаш алсам хилла. Оцу заманахь вай и гергарлонаш лелийна, дуккха тоьшаллаш ду цунна, и ахь аьлла нохчийн матяний бохург дуй. Иза-м шеко ю бохуш, ахь мел дуккха масалш далийца, цхьаболу нах буьсур бу. Ну, ахь ма-аллара, оцу Германехь ур-атталла дешнаш карош хилар. Скандинавехь дешнаш каро. Оьрсий, Воронеж, цул дехьа Архангельска дешнаш карош хилар ву, гойту цигахь а и нах Ӏийна хилар. Кавказера нах буй. Цундела оцо плюс ю ахь бохуш, нохчийн матяний боху. Ну, 100% и далле бен хуур доцуш дош ду. И нохчийн матяний боху, нохчий боху, и ца хилча а вайна кхин гена баьлла эшам бац. Дуккха а цул сов тоьшаллаш ду. Матта юкъехь а, археологин карор долуш а, историшкахь яздина ур-атталла тидалур долуш а, и хиларх, карор хиларх, цхьана тайпана шеко яц сан. ТӀаккха хӀинца кхин керла белхаш бу, со ву эцу белхаш юкъахь дакъалоцуш, ДНК олу цунах. И ДНК, цунах и таллам беш, Копенгагенский университетехь болх беш ву со, цхьацца материалаш ю оха дӀаелла вай Академия наукера. ТӀаккха хӀинца и бина талламаш дац, и цуьнан хӀинца зорбане баьккхина бац, уьш баьхча точно хуур долуш ду, къаьстина. ТӀаккха Афанасьев институт этнологии РАН болх беш волу, цо и аланаш, эцу Маяцкий городище олуш йолу, эцу гӀаланахьа карийна болу J2, вай нохчий коьртера дакъа ду-кх, и J2 группа ю вай. ТӀаккха уьш иштта хилара, осетинашна уьш гергара ца хилара гойтуш, иштта тоьшаллаш а ду дина, эцу ДНК тӀехь а ду. ТӀаккха вай комплексно эр ду-кх, языковой, археологический, исторический, хӀинца по ДНК генеалогии дуккха тоьшаллаш ду-кх вай къаьмнашна юкъахь юкъаметтигаш хилар ширачу заманахь, Вай кху Кавказ йоцчехьа кхин а аренашца, Восточной Европехь, Западной Европехь хилар, эц германи, славяни, латинский къаьмнаш тайп-тайпана юкъаметтигаш вай хилара матто гойтуш дара уьш, хӀинца кхидолу тоьшаллаш хьан гучудолуш ду, уьш гулдеш, иштта болх беш ду-кх тхо. Дала мукъ лахь, и болх дӀабеш, ахь тхуна эцу тӀехь накъосталла лаьцча, доккха гӀуллакх хуьлура. Хьо дика хӀокху хӀуманах кхеташ вара. И болх бар чӀогӀа дика ду, вайн ледарло хӀун ю аьлча, вай Ӏилманехь болх беш нах кӀезиг хилар. ХӀинца вай Европехула хьалха санна, ахь ма-аллара, даьржина а, дуккха меттанашкахь Россияхь белхаш беш ду, ша-ша волчо дуьйна, Ӏилмане вирзича, Ӏилманхо волчо, юкъара вай лелош долу гӀуллакх дуй, копилка дуьйна, вай языкознание, мотт Ӏилмана а, вай историна а болх бича дика дара. Комплексехь бен хилчий бен, дуккха адам хилчий бен, и гӀуллакх наха тӀелоцур дац, тешар бац. ХӀунда шеко нехан кийрахь а йоккха ю. Вай тӀаьхьа дисна хилла, вай Кавказера лаьмнашкара арадойла ца хилла, вай мотт а цхьаьнца уьйр йоцуш бу, цхьа гергарло доцуш бу бохуш даьржина ду дуьненахь. Цхьаберш хӀинца и даржош бу. Цундела ахь беш болчарна а со воккхаве ду. Кхидолчу Европе дӀабаханчара аса агӀора шайн карийниг, хьоьга а, соьга а хьадаийтча, тесча, хьажал, хӀара карадо, хӀара карадо бохуш, и цхьа цӀа ву буй вай? Иштта буй санна вай цхьа болх бича, алсам хир дара. Со мотт юкъахь болх беш волу дела, цигара уьйр, и факташ, и цигара сацамаш буй, цигахь бина бу и хадамаш бу суна коьрта. Цхьаболу генетикехь бинехь, археологехь бинехь, иза Ӏаламат чӀогӀа историяхь бинехь дика ду и. Амма наггахь дерг соьга талур доцуш ду. Къаьстина оцу генетикехь дерг ду и. И нийса делахь, и Ӏаламат чӀогӀа онда болх бу, хӀунда аьлча естественные науки, точные науки бохучун улле догӀуш ду и. Хетий? Дош-м хабар хуьлий, мох хуьлий, дӀадолу дукха хьолахь. А генетически, я ду археологехь боккъала а, цхьа дуй хьуна, я даьӀахкаш карийнехь, толлуш йолу туьта вайх тера йолуш вали, я ма генетика, я генный гаплогруппаш карийнехь, я дуй хьуна историкаш боккъала йоза а долуш, къеггина и нохчийн билгалонаш йолуш цу тӀехь карийнехь, уьш къаьсттина чӀогӀа тоьшаллаш ду. Нахана. Нахана. Вай юккъера стаг вуй, цунна иштта цхьа шен кхеташ долу хӀуманна тӀе ма гӀертийша, аьллиг. Историкана истори дӀаяздина карадойла лаьа, архив карайойла лаьа, я цхьа манускрипт карайойла лаьа, цунна лаьий? Лаьа. Археологана шена цхьа пхьегӀа карайойла лаьа, я тур карадойла лаьа цунна, я туьтеш, я мехий хьалхалера хӀуманаш ю лелош хила йолу. Иштта ду. Делахь метта мотт юха тӀаккха а мотт бохург дуй. Цхьа а шеко йоцуш, язык лучшая история аьлла ду. Кхидолу хӀуманаш подтасовать атта дало. Хьажал, кхузахь масала вай хууш ду-кх вай ярташкахь, тӀебаьхкинчу наха ца эр вай мичара бу. Ду-кх Малхбалера. Еш хилла и пхьегӀаш. Хиллий? ХӀинца дӀа 1000 шо, 200 шо дӀадеана, эцу меттехь эхча и горшок елахь, пхьегӀа елахь, яй белахь карор ма бу. ТӀаккха и хӀасанаха бина, и нах Ӏийна ала. Тоьшаллаш хуьлу-кх. ТӀаккха, гой хьуна, цигахь Ӏийнарг цхьа пхьар бен вац, цо йина и шена хаарий тера. Но къам ма дац, ван дӀадига цунна шадерг. И ала гӀерташ ву со. Кхетий? Цундела маха белахь, иза цхьанхьа хьабеана эцна хила тарлой. Вай догӀу историк вара-кх вай, догӀу Египте хьадеана туьтеш карийна, цхьацца йолу цхьа зударш хьалха ухкуш йолу иза, чӀагарш лега ухкуш йолу чӀагарш карийна бохуш дуьйцуш ма дарий? Уьш хьаеана хила тарло ала гӀерта суна. Ткъа мотт хьабеана ца хуьлу. ТӀеэцна дош цхьаъ, шиъ, кхоъ дойуш хуьлу, ша болу мотт муха кхолабелла гергара бу я бац бохург и. Оцу аса юьйцучу пхьегӀанашкий, оцу гӀирсашкий хьаьжча, ондо тоьшалла долуш хуьлу. И ду аса. Вуьш цхьана къоман массо а къам, Дала ма-аллара, вежарий а бу. Массо а къам цхьаъ ду, уггаре а тоьлларг шух верг, Делах уггар чӀогӀа кхоьруш верг ву аьлла ду. Дала машарехь даха дойла вай. Амин. Дала Ӏилман тӀе кхиа дойла вай, дерриш. Амин. Дала вовшех гӀортораш йойла вайх ду. Олуш ма хилла да, вовше дашар лойла вайн. Дика ду делахь, Ӏарби, хьуна Дела реза хуьлда ладогӀарна, иштта хьехам барна, тхуна тӀаьхьа накъостал гӀо лоцур ду аларна, хьох иштта тешна ду тхо. ЧӀогӀа дика гӀо хир дара тхуна хӀара болх тӀехь, массо а хӀума лара ма ца войца, массо а хӀуманах хаа йиш яц, массо а хӀуманах кхета йиш яц. Эцу тӀехь тхуна гӀо накъостал дичи, тхуна чӀогӀа доккха гӀуллакх хир долуш ду хьуна эцу тӀехь, Дала мукъалахь. Дика ду делахь, тӀаккха хӀокху тӀехь дӀадерзадо вай къамел, Ӏадика йойла, марша.